Pinngortitaleriffiup innersuussutaanit marloriaammik annerusumik Naalakkersuisut saarullittassiipput. Pisassiissutillu sinerissap qanittuani saarullinnut suffisartunut sunniuteqarsinnaasut Pinngortitaleriffimmiit ernummatigaat. Den biologiske rådgivning, den forsøger at se langsigtet på det. Pinngortitaleriffimmiit siunnersuisarnitsinni siunissamut isigaluta siunnersuisarpugut. Taamaattumik siunnersuinitsinnit annertunerusumik pisassiisoqarpat taava aalisarnerup akilersinnaanerata innarlersinnaanera aamma qaninnerulersissinnaavaa. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut Pinngortitaleriffiup innersuussutai marloriaammik qaangerlugit aammaarlutik saarullittassiipput. Sinerissammi qanittuani aappaagumut saarullittassiissutit 14.500 tonsiusussatut Pinngortitaleriffiup innersuussutigigaluarpai. 30.000 tonsilli saarullittassiissutigineqassasut Naalakkersuisut aalajangiuteqqammerpaat. Aappaagumut pisassiissutit ukioq mannamut sanilliullugit ikinnerupput, ukioq mannami saarullittassiissutit 36.500 tonsiugamik. Pinngortitaleriffiullu innersuussutaanit marloriaammik amerlanerusunik saarullittassiineq peqassutsimut innarliinavianngitsoq attumi saarullinniartartut ilaat isumaqarpoq. Pisassiissutilli sinerissap qanittuani saarullinnut suffisartunut sunniuteqarsinnaasut Pinngortitaleriffimmiit ernummatigaat. Ukuninnga aalisartut, tassa sinerissap qanittuani saarullinniat, aappaagu 30.000 tonsit tikillugit saarullinniarsinnaatitaapput. Naalakkersuisummi aappaagumut saarullittassiiqqammerput ilaatigut Pinngortitaleriffiup innersuussutaanit marloriaammik annertunerusunik. Den biologiske rådgivning, den forsøger at se langsigtet på det, og hvis man Pinngortitaleriffimmiit siunnersuisarnitsinni siunissamut isigaluta siunnersuisarpugut. Taamaattumik siunnersuinitsinnit annertunerusumik pisassiisoqarpat taava aalisarnerup akilersinnaanerata innarlersinnaanera aamma qaninnerulersissinnaavaa. Saarullinniartartorli aarlerinngilaq. Uagut isumaqarpunga naamik ulorianartorsiut sinita sami suisaarulliissuugut, saarulliillu agiinnatillu mikinatillu. Sinerissallu qanittuani saarulliit 25.000 tonsit ukioq manna tulaanneqassasut Naalakkersuisunit naatsorsuutigineqarpoq. Atuisut ilisimasaat aammalu uumasorsiut ilisimasaat taakkua aallaavigalugit Naalakkersuisut aaqqissuussiniartarput, tassanilu taanna aallaavigivarput inuutissarsiutit pingerlaavarnissaat eqqarsaatigalugu taanna aalajangersimallutigu taamatut inissisimassasoq. Saarullinniarnerulli siunissaq ungasinnerusoq isigalugu akilersinnaanerata innarlerneqarsinnaanera Pinngortitaleriffimmit aarleqqutigineqarpoq. Og den er baseret på de undersøgelser, vi har, at vi har Tamannalu misissuisimanitsinni tunngaveqarpoq. Aalisakkat nutaat aalisarfinnut takkuttartut ikilinikuupput. Aamma naliliinitsinni sinerissap qanittuani aalisakkat assigiinngitsunit takkuffeqartarnerat eqqarsaatigisimavarput. Tassalu sinerissap qanittuaniit aamma avataaniit aggerfeqartarneri. Aalisartorli allaanerusumik isummerpoq. Saarulliit ila mikeraarami ukiumi ukiumi aamma piffissaq aalajangersimasumik takkuteriarlutik ilaanni takkunniajorput. Ima kissassusaa peqqutaatillugu appartarlutillu qaffattaarput. Pinngortitaleriffiullu innersuussutaanik amerlanernik pisassiisoqartartillugu biologit atorfissaqartinneqartarsimannginnerpat. Taamatut oqarsinnaanngilanga, pisariaqartippagut ukua misissuinerit eqqarsaatigalugit, kisianni tassa taamatut ingerlaavartoqartussaassooq, manna nuna. Taamatut inuutissarsiummik aalisarnikkut piniarnikkullu pingaarnerpaanik ingerlatitillugu. Saarullittassiissutigineqartuni 30.000 tonsiusuni 8.500 tonsit inuussutissarsiutigalugu aalisartunut kiisalu 1.500 tonsit sunngiffimmi aalisartunut agguaanneqarput. Meeqqatit juullikkunni isumannaaqqappat Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookikkut taama apeqquteqarput. Angerlarsimaffimmi eqqissiviilliornerit, aqqusinermi perulluliornerit imminullu toqunniarlutik siorasaarissut politiit ulluni makkunani ulapputigaat. Taamaammat Kalaallit Nunaata Politiivisa eqqaassitsissutigaat juulli meeqqat alianaarsaarfigisussaammassuk inuiaqatigiillu isumannaatsumik juullisiorniassammata. Ikiortissarsioruit ikiortissarsiortumilluunniit Nunatsinniit nalunngisaqaruit Kalaallit Nunaata Politiivi 70 14 48-mut oqarasuaatikkut attavigineqarsinnaasut politiinit kaammattuutigineqarpoq. Dronning Ingridip peqqissaaviani nakorsassaaleqineq innuttaasunit naammagineeruppoq. Nakorsiarnissamut piffissami kingullermi sivisunerusumik utaqqisariaqarnerit tamatumalu nakorsat ulapinnerulernerannik kinguneqarmat iliuuseqarfigeqqullugu innuttaasut ilaat akerliussutsimik takutitsinissamut aaqqissuussivoq. Akerliussutsimut takutitsinermi peqataasut tasiorlutik napparsimmavissuaq kaajallallugu napparsimmavimmi uninngasunut sulisunullu ullut tamaasa ilungersorlutik sullissisunut ataqatigiinneq pillugu erinarsornissaat siunertaavoq. Tamanna pereerpat Namminersorlutik Oqartussat allaffeqarfissuannut ingerlaaqatigiittoqassaaq. Tamannalu Nuummi tallimanngornermi decembarip ulluisa 21-anni pissaaq. Avannarparteriarutta. Ilulissani Upernavimmilu politeeqarfinnik nutaarluinnarnik aasarussanaartortoqartussanngorpoq. Taakkumit politeeqarfiit illutai ajorluinnartumik inissisimasut ingutsigassaannanngorsimasutullu nalilerneqarput. Ilulissani politeeqarfik una nutaanngilisimagami ullutsinnut naleqqukkunnaavissimavoq. Vores detention ligger i kælderen, og Isertitsivipput naqqup ataaniippoq. Tigusarinnissimatillutalu amukaassiniaraangatta majuartarfikkoorunniarneri navianartorujussuusarpoq. Ilulissani politeeqarfik nutaanngorpat isertitsiveqarfiit navianannginnerusumik inissisimalissapput aammali politiit kialaarnerulernissaat neriuutigineqartunut ilaavoq. Vi har haft store udfordringer med nogle af Kalaallit Nunaanni politeeqarfiit arlallit illutai ajoquteqangaatsiarput. Soorlu Ilulissani politeeqarfimmi 48 ajortittarmat illup ilua qianarsinngaatsiartarpoq. Ikeqqaartinnagulu suliffigiuminaassisinnaasarluni. Ilulissani Upernavimmilu politeeqarfiit qanoq isikkoqassanersut titartarneqaleruttorput. Uanilu takusinnaasarput tassaavoq Upernavimmi politeeqarfissaq. Ukiorpassuarni politeeqarfinnik nutarterinissamut pitsanngorsaanissamullu kissaateqareerlutik piviusunngornissaa isumalluarfigaat. Men altså, jeg mener absolut, det er realistisk, at vi Piviusorsiorpalaarsorivara ukiuni sisamani tallimani politeeqarfinnik pitsaasunik sanaartortoqareersimanissaa ulluinnarnilu maanna ajornartorsiutigisartakkagut aaqqiivigineqarsimanissaat. Politeeqarfinnik nutarterinissamut 20 millionit koruunit tungaanut aningaasartuutigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasallu taakkua Danmarkimi inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfimmit aningaasaliissutigineqarput. Juullinngilaattaani ujarak una aningaasat nassaarinittumut 55 koruuninik iluanaarutaavoq. Nuna tamakkerlugu ujarassiornermik soqutigisalinnut unammisitsinermi ujarassioritsimi ajugaasut ullumi ualigaa saqqummiunneqarmata Kangaatsiameersoq Uliina Timothæussen ajugaasuuvoq. Aatsitassanullu naalakkersuisumit pilluaqquneqarpoq. Tassalu 55.000-inik aamma aningaasartalinnik ujarassiorit 2018-imi taamaalillutik ajugaasutut nalunaarutigineqartutut oqaatigisinnaavara. Pilluakutsukut, sorry. Qanoq ippit? Nuanneq, pissanganaq. Aatsitassanut sulisoqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi ujaqqat uku aningaasannassuttaasut nerrivimmut iliorarneqarsimapput. Naleqarnerpaatullu ujarassiuunit toqqarneqartoq ilaatigut kuultimik akoqartoq maani Ilulissat avannaaniittumi Kangerluarsuup qeqertaani nassaarineqarpoq. Immikkuullarissutaalu ajugaaneranullu pissutaasoq ujarassiuup ima nassuiarpaa. Kulturarfik imaattoq ilisimarinngisarput nassaarineqarpoq taamaalluni taavalu tikkuussisuusinnaavoq, imaattoq nassaarfiveqqaani taamaattumik kulturarfeqartoq. Aamma imaattoq ajugaassutaasunut allanut naleqqiullugu ersarivissumik inissisimavoq. Imaattoq kuultimik ima kanngussamillu akoqarluarnermik taavalu aamma pinngoqqaat pismutsi. Ujarassioorit 2018-imut ujaqqat 914-it nassiunneqarput, inuit arfineq-pingasut akissarsitinneqarlutik. Akissarsiassap annerup tullianik 25.000 koruuninik naleqartumik Narsaameersoq Najanuka Lund Mølgaard akissarsitinneqarpoq. Taassuma ujarak nassiussaa Narsamit kimmut 10 kilometerisut ungasitsigisumi qeqertameersuuvoq. Ujarak ilaatigut kulstoffitaqarpoq. Tasiilameersup Alvita Maratsip Ujarak una Sermiligaap eqqaani nassaava, aliguuvoq sølvfeditalik kuultitaqarluni, kanngussattaqarluni, bismutitaqarlunilu. Taannalu akileraarutitaqanngitsumik 10.000 koruuninik nassutigaa. Ujarallu nassaani takugamiuk neriunaateqartutut nalilersimavaa. Eqqarsaatigaara misilittagaq natsiinniartakka angaanga natsiittilermat tusaamagakku. Misilippagami natsiittugu. Alvita Maratsi ujarassioorit 2018-imi ajugaasut ilaattut toqqarneqarsimanini nuannaarutigaa. Ullumilu pisussamut pissangasimaqaaq. Pitsangaqaava, iluamik unnuaq ilanngaanngilanga. 3 timer ilanngaasimavunga pitsanganarmi. Aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi Danmarkillu Kalaallit Nunaatalu ujarassiornermik misissuisoqarfiani ujarassiortutut atorfillit ajugaasunik toqqaasuupput. Arnaq qallunaaq 24-nik ukiulik atuaqataalu Norgemiusoq Marokkomi toqutaasimasut ataasinngormat nalinneqarput. Pineqartut pisuttuarfigissallugu nuannarineqartumi Togbalip qaqqaanniitillutik persuttarneqarsimanertik toqqutigisimassagunaraat politiit paasissutissiipput. Toqutsinermut attuumassuteqartutut pasineqartut pingasut tigusarineqarsimasut politiit nalunaarutigaat. O bairro de Educandos, todas as viaturas de Manaus estão se deslocando pra cá. Brasiliap avannarpasissortaani illoqarfimmi Manausimi ikuallattoqarnerani illut qisunnik sanaajusut 600 ikuallagussaapput. Inuit tuusintillit annaanneqarsinnaasimapput toqusoqarsimaneranillu nalunaaruteqartoqanngilaq. Illoqarfiup immikkoortua ikuallattoq pissakilliortut najugaqarfigaat ikuallannerlu kissarsuutip ikuallalerneraniit aallartissimassasoq ilimagineqarpoq. Takorluulaaruk illoqarferujussuarmi biilit angallatileruttorfianni tulleriiaattorpassuarnut ilaallutit utaqqeqqaanngikkaluarlutit biilit qaangiaannarlugit nunap iluatigut ingerlapallassinnaallutit. Tamanna piviusunngortinniarlugu biililiorfiup Teslap piginnittua Elon Musk Los Angelesimi ukiut marluk matuma siorna misileraaviliorpoq. Misileraaviusussarlu piareermat ippassaq misilerneqarpoq. Nunap iluatigut biilinik qaangeraavik takusatsitut ittoq tamakkiisoq Los Angelesimi 2028-mi OL-eqartoqartinnagu piareereersimassasoq pilersitsisup neriuutigaa. Maannakkut timersornerup silarsuanit sammisaqassaagut. Nunatsinni suloqarnermik pissartanngorniuttarnerni ilisimaneqarlualereersoq uani qaamammi Danmarkimi efterskolertut pissartanngorniutitinneqarneranni ataasiakkaarnermi iligiiaarnermilu pissartanngortoq 16-inik ukiulik juullisioriarluni illoqarfimminut angerlalaarnermini sungiusartoq naapilaassagatsigu. Tina Amassen Rafaelsen mikisuullunili angajoqqaani ilagalugit timersortarfimmi badmintonertalerpoq. Tassami Tinap angajoqqaavi tamarmik Aasianni siloqartartut peqatigiiffiani ilaasortaaginnaratik siulersuisuni ilaasortatut peqatigiiffimmi ingerlatseqataasuupput. Atussariinnarpara. Angajoqqaakka ila badmintonertartuupput. Taava sungiusarnerisa nalaani tassa aallarteqqaarpunga nitsinut anaasineq arsaariileriarlugu. Tina maannakkut Rønde Efterskolemi atuartuuvoq. Rønde Efterskolemiinnerminilu suloqarneq sukumiisumik ingerlallugu atuarfinilu iluareqaa. Assorujussuaq aamma oqaatigineqarpoq Rønde Efterskole badmintonertartunut pitsaanerpaatut inissisimasoq Rønde Efterskole. Taamaattumik aamma atorluaavunga. Atorluaaneralumi naqissuserniarlugulusooq uani qaammammi Danmarkimi efterskolertut pissartanngorniutsinneqarneranni Tina ataasiakkaarnermi iligiiaarnermilu ajugaavoq. Normu etsinngorami qanoq misigisimavit tassa? Yes. Rønde Efterskolemiitilluni unammisartutut eqqarsarluarsinnaaneq ineritissimavaa. Qanoq eqqarsaruma pitsaaneruva, timersorniinnaanngitsoq aamma eqqarsartaatsikkut. Soorlu assersuut positiv attitudeqarluni. Akisussaaffimmik tigusisinnaaneq, qanorsuarluunniit kukkutigigaluarmat ajunngitsumik taarsiinnarlugu. Unammisaraannilumi ilaanni pikkunarsinnaasarpoq. Qamuunali nukittuujunissap angunissaanut iluaqutissaqartoq Tinap ilikkarsimavaa. Iluaqutaasorujussuusarami yogarneq. Taava yoga misilillatsiarpara. Aamma malugivara iluaqutaasoq ilimagisanni soorlu yoga iluaqutaasoq. Ilinniartut juullimi atuanngiffeqartarnerat ilaannut aallarterivippoq. Taamaattumillu ilinniartut ilaat illoqarfigisaminnut juullisioriarkaaleruttorput. Nunarpullu isorartummat ilinniartut ilaat avinngarusimasuneersut ilinniartut ineqarfiini juullisiortariaqartarput. Niuernermik ilinniarfimmi Qaqortumiittumi ilinniartut ilaat illoqarfigisaminut juullisioriarsinnaanngitsoq naapipparput. Harald Danielsen Ittoqqortoormiineersoq niuernermik ilinniarfimmi ilinniagaqartoq illoqarfigisaminut juullisioriarnavianngilaq. Naammaaniinnasunga juullimi. Tassa angerlarsinnaraluarpoq kisianni ajorpasinngilaq. Misigisassaavarmi aasiit. Soraaruma ilinniakkeriguma. Angerlarsimaffimminilu juullisiorusukkaluarpoq. Ilaquttakka qanigisallu ornikkusukkaluarakkit. Tamannalu ilinniartuugami akissaqartinngilaa. Akisuukuluuvoq. Siumut timullu 10.000 qaangerlugu. Aamma islandikkoortaratta Tunumuka Ittoqqortoormiinikaraangat. Aaqqissuussineq. Ilinniartulli ukiumut ataasiaannarlutik illoqarfigisaminni atuanngiffeqarnissaminnut ilinniarfimminniit akiliunneqartarput. Apeqqutaasarami nammineq sommerferiemi taanna atorusunnera feriefrirejse immaqaluunniit juleferie. Harald Danielsenilli aasaanerani atuanngiffeqarnissaminut akiliunneqarnissani qinersimagamiuk ilinniartut najugaqarfiani najugaqatinilu pingasuullutik juullisiussamaarput. Taava kollegiani maani nereqatigiinnissuugut kollegiaqatigiilluta. Tassa taama. Juullisiorianngitsoortartullumi ataatsimoortartut ilinniartut najugaqarfiini pisortap ilisimavaa. Tassa nammineq soorlu kollegiartut atuaqatigiissimaneq imaluunniit ilisarisimasariikkatta nammineq taanna juullisiornissarput aaqqissuuttarpaat ataatsimoorlutik. Aallalinngitsoq immaqa maani. Harald Danielsenillu angerlarluni juullisioriartussaanngikkaluarluni juullikkunni naalagiarsinnaanissani eqqarsaatersuutigaa. Naalagiarusussinnaavunga maaniinnassaguma, kollegiamiinnassaguma. Taava anerusulaarluni nikilaarluni maaniinnarnani. Juullikkunnili atuanngiffeqarneq ilinniartut atorluassagaat ilinniartut ineqarfiini sullissisut qularutiginngilaat. Ulapputtorujussuunikuupput ukiut naannissaata tungaanut misilitseqattaartillit ilai pinikuupput. Taamaammat qasuersaarluassappat malunnartarpoq ulluinnarni ukiut imaasinerani pisariaqartittaraat qasuersaarnissaq. Taamaammat atorluassagaat nalinanngilaq. Harald Danielsenilu juullikkunni angerlarsinnaanngikkaluarluni qujanartumik ilaqutaqarpoq ornitassaqarlunilu. Pilersaaruteqanngilanga juullikkunni kisianni qatanngutiga maaniittoq ornissavara. Pulassavara. Qaqortumi ilinniartut juullisioriarlutik aallarsimanngitsut naalagiaqatigiissitsisoqartarpoq tamannalu tallimanngorpat pissaaq. Tamakkuupput nutaarsiassaqartitsivimmit ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.